Ces i fyny swydd o'r llynydd ac roedd hi'n gyfnod llawn straen i fi, ond penderfynais i drwy sefyllfa negyddol yn rhywbeth positif. Ro'n i eisiau dysgu Cymraeg am 10 mlynedd, ers i fi symud yma o Loegr, ond ro'n i'n gohirio'r peth drwy'r amser. Wrth gael fyny swydd o, sylweddolais i fod dim amser gwell na presonol, felly dechreuais i ar fy nhaith Cymraeg. Dechreuais i gwrs dwys gyda dysgu Cymraeg Caerdydd, ddyddiau ar ôl gorffen y gwaith. Do'n i ddim yn siarad gair o Gymraeg ar y pryd. Ro'n i'n nerfus i gychwyn achos fy mod i'n dechrau o'r dechrau, ond do'n i ddim yn gallu credu faint ro'n i'n ei fwynhau. Ers hynny, dwi wedi cwblhau mwy na 240 o oriau dosbarth, sefyll fy arholiad siarad lefel sylfaen, a dwi wedi gwneud 300 diwrnod ar Duolingo. Dwi hefyd wedi dechrau fy mhodlediad a fy blog fy hun, Lislands Welsh, i ysgrifennu am fy nhaith ac ysbrydoli dysgwyr eraill. Dwi mor ddiolchgar am y cyfle i ddysgu eto, ac yn gyfrwys i ddefnyddio fy sgiliau Cymraeg sy'n datblygu yn barhaus. Fy uchelgais yw gweithio ym maes machnata a llyfyddrebu i sefydliad lle byddai yn gallu defnyddio'r Gymraeg yn y gweithle. Dwi'n dysgu beth yn stopio ac mae'n gallu eich helpu chi i newid eich stori.